פיין, אונז האלט מיר דא, אונז האמיר גענומען א לאנגע לאנגע break, אונז האמיר גענומען א לאנגע break, אונז האלט מיר מלכים א' פרק י ג, מ'האלט אינמיטן די פרק, מ'דארף געבן א שטיקעלע recap. שלמה המלך, סוף פון זיין מלכות איז געווען געוויסע ענינים וואס פאר דעם האט די אייבערשטער זיך מגלה געווען צו אחיה השילוני און אים געזאגט אז מען גייט אוועק רייסן די מלוכה בימיו פון די זון פון שלמה, און צען שבטים די אייבערשטער האט איבערלאזן פאר בית דוד איין שבט, צען שבטים וועט ער אוועק נעמען, אזוי איז געווען, שלמה איז אוועק, רחבעם איז געווארן קעניג, די גאנצע מעשה מיט די taxes, און צען שבטים זענען נאכגעגאנגען ירבעם, ירבעם האט זיך אויפגעשטעלט א עגלים אין בית אל און אין דן, און ער האט געמאכט א נייע חודש מיט א מזבח, און ער האט אלעס געטוען פיין. און דאס איז געווען, און אזוי האבן די אידן אויפגעהערט פארן קיין ירושלים, און מען איז געפארן צו ירבעמ'ן, צו ירבעם האט זיך געמאכט א כהן גדול מיט זיינע קינדער כהנים, fake ע כהנים, fake ע יום טוב, fake ע בית המקדש, און דאס איז געווען די situation דארט. עס שטייט אין די נביא אז עס איז אנגעקומען א איש אלהים איז אנגעקומען קיין בית אל, און ירבעם איז געשטאנען אויף די מזבח און געהאלטן אינמיטן מקריב זיין קרבנות, און די איש אלהים זאגט אים דארט אז זאלסט וויסן איין טאג איז איינער גייט געבוירן ווערן א קינד לבית ישי, ער גייט הייסן יאשיהו און יאשיהו גייט פארברענען די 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 נביאים פון די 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 כהנים פון די פון די נביאים אדער די כהנים? די כהנים מסתם. האט ער געהאט נביאים בכלל? דערווייל מיין איך נאכנישט דא קיין נביאים, דערווייל דא כהנים. וזבח עליך את כהני הבמות, ער רעדט צו די מזבח, ער זאגט מזבח מזבח, אז איין טאג גייט געבוירן ווערן א קינד לבית דוד, יאשיהו שמו, וזבח עליך את כהני הבמות המקטירים עליך ועצמות אדם ישרפו עליך. און ער האט געגעבן א מופת, וואס איז די מופת? אז עס וועט זיך צערייסן די מזבח, און ירבעם האט זיך אזוי געבייזערט, ירבעם האט אויסגעשטעקט די האנט תפסוהו, זאגט מען זאל אים כאפן, און בשעת ער שטעקט אויס די האנט איז די מזבח צעשפאלטן געווארן, און איז בעצם געשען צוויי מופתים אויף איין מאל, סיי ירבעם, ירבעם האט זיך געבעטן אז מען זאל דאווענען פאר זיין האנט, די נביא האט געדאווענט פאר זיין האנט, עס איז עס איז צוריק געגאנגען, ירבעם האט אים געזאגט קום צו מיך אהיים עסן, האט ער געזאגט איך קען נישט, איך האב א ציווי פון הימל אז איך דארף גיין און צוריק גיין, איך טאר נישט stop ן, איך טאר נישט עסן, איך טאר נישט גארנישט. דארט האלטן אונז, האלטן אונז פרק י ג פסוק י א, ונביא אחד זקן יושב בבית אל, איז אין בית אל איז דא א נביא, א עלטערע נביא, ויבוא בנו ויספר לו את כל המעשה אשר עשה איש אלהים היום בבית אל. איז זיין זון קומט און זיין זון פארציילט אים, so זעט זיך אויס זיין נבואה די אנטענע איז נישט געווען אנגעצינדן, ווייל ער האט נישט געוואוסט אליין, דער נביא בכלל קען זיין זקן איז א שטיקל out of commission בכלל, איז ער האט נישט געוואוסט דערפון אבער זיין זון קומט און זיין זון פארציילט אים, זיין זון איז דערביי געווען אין בית אל, מסתם ער האט געוואוינט אין בית אל, ס'איז נישט אפגעפרעגט צו זאגן אז ער איז מיטגעגאנגען מיט ירבעם מיט דער נביא וואס קען זיין אנהייב פון זיין career איז ער טאקע געווען א נביא להשם, אבער יעצט האט ער בעצם, again, אונז האבן מיר געשמועסט אייביג אז ס'איז נישט דא דא קיין עבודה זרה, איז ער נישט געווארן קיין נביא פאר עבודה זרה, אבער ער איז געווארן corrupt, איז אזוי לכאורה זעהט דא אויס, איז איז זיין זון איז אים געקומען זאגן את הדברים אשר דיבר אל המלך ויספרם לנביאים. אלעס וואס, יא, את כל המעשה, ויבא בנו, ויספר לו את כל המעשה אשר עשה איש אלהים היום בבית אל, ער האט דאס געטון, את הדברים אשר דיבר אל המלך ויספרם לנביאים. סיי וואס ער האט געזאגט מסתם וואס איז עתיד להיות, סיי וואס ער האט געטון מיט די מופת אין ירבעם'ס האנט, און די מזבח וואס האט זיך צוריסן מיט די גאנצע מעשה, איז די זאכן האט ער related צו זיין טאטע. נו, וידבר אליהם אביהם, איזו הדרך הלך? ווי איז ער צוריק געגאנגען? ויראו בניו את הדרך אשר הלך איש אלהים אשר בא מיהודה. so דער נביא וואס איז געקומען פון יהודה, דער איש אלהים וואס איז געקומען פון יהודה, so ס'איז דא דא, מ'דארף האלטן קאפ פון די טיטלען דא, ס'איז דא א איש אלהים, איז דא א נביא. דער איש אלהים איז פון יהודה, ער איז דער נביא פון יהודה. דער נביא, ווען שטייט נביא רעדט מען פון די נביא פון בית אל. ויאמר אל בניו חבשו לי החמור. ויחבשו לו החמור וירכב עליו. בכלל, איך דארף מודה ומתוודה זיין, די גאנצע פרק, איך האב נישט קיין אהנונג פארוואס עס שטייט. ס'איז א זייער אינטערעסאנטע פרק, און מאריך מורא'דיג שטארק, אין א מעשה וואס איך זעה נישט ווי די מעשה serve ט בכלל. עס איז א מאדנע מעשה, meaning, די מעשה create געוויסע philosophical problems, און meaning, די מעשה create אסאך problems, איך זעה נישט. וואס ער געט, ווייסט מען אסאך מאל, יא די, ער מאכט problems אבער ער deliver ט, ער געט דיך עפעס אנדערש, דא, ס'איז א פרק וואס מ'דארף זיך מוטשענען בעצם צו פארשטיין וואס ליגט אונטער, נישט נאר וואס ליגט אונטער דעם, געוויס איז דא באמת'ע שוועריקייטן ווי מ'וועט שוין זען, פשוט שווערע שווערע נקודות, און כ'ווייס נישט וואס ער געבט צו בכלל, כ'ווייס נישט, אפשר קען מיך קענען העלפן. ויאמר רבנו חיש יהיה חמור ויחמש יהיה חמור וירכב עליו. פיין, ברענגט זיך מיין חמור. פיין, ברענגט די חמור, ער גייט מיט די חמור. וילך אחר איש אלהים וימצאהו יושב תחת האלה. פיין, ער גייט אויפן וועג און ער זעט די איש אלהים זיצט אונטער א בוים. ויאמר אליו, האתה איש אלהים? אשר בא מיהודה, אשר באת מיהודה? ויאמר אני. דו ביסט דער געטליכער מאן? יא, that's me. ויאמר אליו, לך איתי הביתה ואכול לחם. קום עס ביי מיך. עס ביי מיך ברויט ביי מיך אינדערהיים. ויאמר לא אוכל לשוב איתך. ולבוא איתך, איך קען נישט צוריק גיין מיט דיך און גיין מיט דיך, ולא אוכל לחם ולא אשתה איתך מים במקום הזה, איך טרינק נישט איך עס נישט במקום הזה, ס'איז אינטערעסאנטע דגוש במקום הזה, ווייל עס צוריק גיין צו פסוק ח', גיי צוריק צו פסוק ח' א מינוט, ויאמר איש אלהים אל המלך, דאס איז וואס ער האט געזאגט פאר ירבעם, אם תיתן לי את חצי ביתך, אויב דו געבסט מיך האלב פון דיין הויז, לא אבוא עמך ולא אוכל לחם ולא אשתה מים במקום הזה. און די זעלבע ווערטער זאגט ער דא, לא אוכל לחם ולא אשתה מים במקום הזה. ס' sound בעצם אז חוץ פון דעם אז דארט זאגט ער כי כן צוה אותי בדבר השם לאמור, לא תאכל לחם ולא תשתה מים, ולא תשתה, חוץ פון דעם אז ס'איז דא א ציווי אז ער טאר נישט עסן ער טאר נישט טרינקען, וואס אונז האבן, כ'מיין ווען אונז האבן עס געלערנט אפאר וואכן צוריק, האבן מיר שוין דערמאנט אז ס'דערמאנט אביסל פון גיחזי מיט די שטעקן, אז ער טאר נישט רעדן ער טאר גארנישט טון ווייל איינער גייט אין א געוויסע שליחות, בפרט ווען ער גייט אויספירן א מופת, איז אפשר טאר ער גארנישט טון ווייל מ'נוצט אים אלס א שליח, און מ'נוצט דיך פון הימל, און און דו קענסט נישט דא פערזענליך ווערן involved. יעצט געטראכט אפשר א שיינע צושטעל, מ'האט יעצט געליינט אין הפטורה, איך וויל ממש נישט מאריך זיין אין דעם, מיט לערנען שופטים און אנקומען דערצו, אז אז די מאן פון די מאן פון אשת מנוח, ווי איך האב אים ליב צו רופן, איז נישט מיינס, אז איך האב עס געהערט פון איינעם אמאל וואס איך האס, דאס איז בעצם די טיטל וואס קומט אים, ער איז די מאן פון אשת מנוח, ווייל בעצם זי איז די גאנצע, זי איז די גאנצע זאך דארט אין די פרק, און ער איז ממש א טפל צו איר אין די גאנצע מעשה. על כל פנים, איז די מלאך, איז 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 מנוח פרעגט אים, וויאזוי הייסטו? פאר די מלאך דארט, זאגט אים די מלאך וואס גייט דיך אן? איז ואכבדנוך, ווייל איך וויל דיך געבן כבוד. און די מלאך זאגט אים, למה זה תשאל את שמי והוא פלא, פארוואס פרעגסטו מיך מיין נאמען? און ווייל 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 ווען איך וויל וויסן דיין נאמען, איך וויל דיך געבן כבוד, איך וויל דיך recognize ן, א מלאך בעצם פארקערט, וואס דארפסטו וויסן ווי איך הייס? וואס איז דיין נפקא מינה ווי איך הייס? ס'איז בעצם אויך די חלק פון די שמועס פון יעקב אבינו מיט די מלאך. מיין נאמען איז irrelevant. איך בין א שליח פון די אייבערשטער, איך האב נישט קיין שום אייגענע, איך וויל נישט זאלסט מיך וויסן ביים נאמען, פארקערט איך וויל דווקא נישט זאלסט וויסן מיין נאמען, יא? דאס איז די idea פון א מלאך, די רגע דו קענסט די מלאך'ס נאמען, איז גיי פאטשקעט מען זיך שוין מיט עבודה זרה פראבלעם, פארקערט ווייס נישט מיין נאמען, ווי קומט עס, עס קומט נישט אזוי ווייט, אבער די idea דא איז, לא, דו טארסט נישט עסן, דו טארסט נישט טרינקען, דו דארפסט טון וואס דו דארפסט טון און צוריק גיין און גיי אפילו נישט צוריק אויף די זעלבע וועג, מען זאל נישט וויסן ווי דו קומסט ווי דו גייסט. אבער ער איז מדגיש במקום הזה, ס'קען זיין במקום הזה מיינט ווייל דאס איז א טרייפענע שטאט, ס'איז דא אזא מין א דגוש דא, לא אוכל לחם ולא אשתה מים במקום הזה, אין די שטאט בית אל, וואס איז א שטאט פון עבודה פון פון די עגלים, פון די חטאים פון ירבעם, וואס וואס מענטשן זענען עולה רגל דא צו צו חוטא זיין, דא שוין מ'האלט שוין נאך די עגלים, אין די פלאץ ווי מ'זינדיגט און דאס, איך עס נישט איך טרינק נישט אין די פלאץ, יא דו קענסט הערן אמאל אזא זאך, יא די איינער וואס וועט גיין מוחה זיין אין טעאטער, יא שטעל דיך פאר יא מ'גייט מוחה זיין אין די טעאטער נאכדעם גייט מען גיין קויפן דארט popcorn, ס'האט דאך נישט קיין פשט, right? לא אוכל לחם ולא אשתה מים במקום הזה, ס'קען זיין ס'דא די מין עלעמענט דא. גיימער ווייטער, איז איז זאגט ער אזוי, כי דבר אלי בדבר השם לא תאכל לחם ולא תשתה מים ולא תשוב ללכת בדרך אשר הלכת בה, ער זאגט צוריק די זעלבע ווערטער וואס ער האט געזאגט פאר ירבעם, ירבעם האט אים שוין געהאט invited ער זאל קומען צו זיין הויז, אגב, די ווארט שב, די שורש שב, שטייט אין די פרק אפשר צוואנציג מאל, איך ווייס נישט וואס די significance דערפון איז, אבער לכאורה מיט פארשטיין די מהות פון די פרק קען מען דאס אויך פארשטיין. קען זיין א גוטע אויף אנדערע משמעות'ן, אזוי ווי מ'האט געהאט עריס, מיינט זיצן אדער צוריקקערן, רוב מאל שטייט עס וועגן צוריקקערן, מסתם רוב מאל, די vast majority פון די מאל, האט מסתם זיכער פערצן מאל, ערגעץ צווישן פערצן און איין און צוואנציג מאל איז שטייט די שורש שב אויף די משמעות פון צוריקקערן, כדבר א איז פיין, ויאמר לו, אה, דא קומט די הפתעה, ויאמר לו, גם אני נביא כמוך. ומלאך דיבר אלי בדבר השם לאמור, השיבהו איתך אל ביתך ויאכל לחם וישת מים. כיחש לו. די נביא זאגט דאך כיחש לו, עס איז נישט געווען אמת. די נביא זאגט פאר די איש אלהים אז איך בין אויך א נביא. יא, איך בין אויך א נביא, און איך האב באקומען א נביאות, א מלאך איז געקומען צו מיר געזאגט אז איך זאל דיך invite ן. וישב איתו ויאכל לחם בביתו וישת מים ויהי הם יושבים על השולחן פרשה. יעצט. כחש לו, ס'איז געווען שקר. יא, ס'איז געווען ליגנט. איז, קוק, okay, ס'איז דא דא אפאר פראבלעמס, ערשט איז א נביא, איז א לכאורה א נביא אמת, ווייל אויב נישט, אזוי זאגט דער רשב"א אין א תשובה, דער רשב"א זאגט אין א תשובה, ס'איז א מורא'דיג שיין ווען מ'קען quote ן א רשב"א אויף א תשובה ווען מ'לערנט נביא, נישט אייביג האט מען א פירוש פון די רשב"א, דאס איז סימן י"ח אין תשובת הרשב"א חלק א', דאס אליינס האט אים געגלייבט מוז זיין אז איז א נביא אמת. אה, דאס טענה'ט דער רשב"א, פארוואס זאלסטו אים גלייבן? איז. ניין, סאו דאס איז א גוטע קשיא, איז פשוט אזוי, ער איז געווען א נביא זקן, לכאורה האט יעדער געוואוסט, יעדער האט געוואוסט ער איז א נביא, ווען דו זעסט, ער געווען, אבער די שאלה איז ער געווען אנהייב א נביא אמת, איז די שאלה איז, נאכאמאל יעצט איז ער זיכער, די פסוק זאגט כחש לו, יא איז דאך א נביא שקר, אבער, אבער. די שאלה דא איז, הייסט א נביא? א נביא קען מיינען נביא שקר, דאס איז נישט די פראבלעם, אבער פשטות יעדער האט געוואוסט, ער איז געווען א נביא זקן האט מען געוואוסט וועגן אים. אויך זעסט א זעסט איינער א זקן מיט א לאנגע בארד אויף א חמור, מסתם איז ער א נביא, ניין איך ווייס איך שטעל זיך פאר. okay fine. קען זיין. ויהי הם יושבים על השולחן, איז זיי זיצן ביים טיש, ויהי דבר ה' אל הנביא אשר הושיבו, איז די אייבערשטער רעדט צו די נביא שקר. א מורא'דיגע זאך. so דא, דער נביא שקר באקומט א נביאות. דאס זאג איך דיך, דאס create ריזיגע philosophical problems. ניין, רש"י זאגט אל הנביא, נביא השקר, אשר הושיבו לאיש אלהים, עס איז מדויק, ווייל יעדע מאל אין דער פרק וואו שטייט נביא מיינט וועגן די אויף די זקן און איש אלהים, איז דא וואס לערנען, איז דא מפרשים וואס לערנען אנדערש. אבער איך מיין אזוי זעט אויס די פשטות. איז די איז דא ער האט א נבואה יעצט באמת, ויקרא אל איש אלהים אשר בא מיהודה לאמור. און ער זאגט, ער רעדט בנבואה יעצט, און ער רעדט הויך, ביים טיש, עסנדיג, זיצן ביים טיש. כה אמר ה' ולא שמרת את המצוה אשר ציווך ה' אלהיך. דו האסט געטון א געפערליכע זאך, דו האסט נישט געפאלגט ותשב ותאכל לחם ותשת מים במקום אשר דיבר אליך אל תאכל לחם ואל תשת מים. ווייטער די דגוש במקום במקום, פיין על כל פנים, דו האסט יא געגעסן און געטרינקען איך האב דיר געזאגט נישט, לא תבוא נבלתך אל קבר אבותיך, דו גייסט נישט באערדיגט ווערן דארט ווי דו דארפסט באערדיגט ווערן. ויהי אחרי אכלו לחם ואחרי שתותו, נאך ער געענדיגט עסן און טרינקען, ויחבוש לחמור לנביא אשר הושיבו. so די חמור וואס די אנדערע נביא האט פריער גענומען אים צו גיין בכלל אויפ pick ן, פריער האט ער נישט געהאט קיין חמור זעט זיך אויס, איז יעצט איז ער האט ער גענומען זיין חמור און איז אהיים געגאנגען. וילך וימצאהו אריה בדרך וימיתהו, און א לייב האט אים געהארגעט, ותהי נבלתו מושלכת בדרך, און זיין קערפער איז געווען אויפן וועג. והחמור עומד אצלה, והאריה עומד אצל הנבילה. so האסט דא א מורא'דיגע imagery. ער איז טויט, איז א נבילה איז גאנץ, די אריה האט אים נישט געגעסן, די אריה האט אים געהארגעט, אים נישט געגעסן, די אריה וואס בעצם וואלט האט א free meal סיי מצד די מענטש סיי מצד די חמור, ער עסט נישט גארנישט, ער שטייט און טוט גארנישט. והנה אנשים עוברים, ויראו את הנבילה מושלכת בדרך, ואת האריה עומד אצל הנבילה. מענטשן זעען א פלא עצומה, יא, חוץ פון די טראגעדיע וואס איז דא געשען, דארפסט פארשטיין די דראמא וואס איז דא געשען דער טאג, ס'קומט א מענטש צופיס פון יהודה, א איש אלהים, ער שרייט אן די מלך, די מלך'ס האנט ווערט דאס, די מזבח איז צוריסן, ער זאגט א נבואה, ער רייסט אונטער די גאנצע זאך, די מלך invite אים, ער refuse ט, א אלטע נביא רופט אים, און דא. דו קענסט דיך פארשטעלן וואס מענטשן האבן געדארפט טראכטן יענע טאג? אזויפיל איז געשען אין איין טאג, און ער שטייט דא און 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 ער איז דא טויט, אבער דער לייב עסט אים נישט אויף, און דער לייב עסט אפילו נישט זיין חמור אויך נישט, און דער לייב שטייט יעצט ממש אזוי ווי די גמרא דארט, ווי איך ווער איז עס געווען, איך געדענק נישט די גמרא, די אמורא וואס איז געקומען און געגאנגען, דער לייב האט דארט גע watch ט, קיצור. און מענטשן, וידברו בעיר, אשר הנביא הזקן יושב בה, מען קען רעדן אין בית אל, וישמע הנביא אשר הושיבו מן הדרך, ויאמר, האט ער געזאגט, אה, איך ווייס ווער עס איז, איש אלהים הוא אשר מרה את פי השם, ער איז דער איש אלהים וואס האט מורה געווען פי השם. ער איז דער מורה פי השם. יא, איך ווייס נישט, איך זאג דיר, נו, ויתנהו השם לאריה, וישברהו, און ער האט אים צעבראכן, יעצט וישברהו פאסט נישט אויף א מענטש, לכאורה, איך ווייס נישט צו ס'איז דא דוגמאות, דאס פאסט אויף א בהמה. נשבר או נשבע ומת אין רואה ביי הלכות שומרים, יא? אין פרשת משפטים. נשבר פאסט אויף די בהמה, אבער זעט זיך אויס פאר די contrast אז די אריה האט אים האט אים יא וישברהו, און פאר די חמור האט ער נישט וישברהו, יא דאס איז דאך די contrast. וישברהו וימיתהו כדבר השם אשר דיבר לו. וידבר אל בניו לאמר חבשו לי החמור, וועלכע חמור האט נאך א חמור לכאורה. ויחבושו. וילך וימצא את נבלתו מושלכת בדרך והחמור והאריה עומדים אצל הנבילה. מורא'דיג שיין, יא, חמור והוא אריה, עומדין אצל הנבילה, לא אכל האריה את הנבילה ולא שבר את החמור, יא, זעסט דאך דא די ולא שבר את החמור, וישברהו ולא שבר את החמור. וישא הנביא את נבלת האלהים, את נבלת איש האלהים ויניחה על החמור וישבהו, איז די נביא האט גענומען די קערפער פון איש אלהים, האט אים צוריק געברענגט ויבא אל עיר הנביא הזקן לספוד ולקברו, ער האט אים געמאכט א הספד, ער האט אים געמאכט א קבירה, וינח את נבלתו. די אלע קשיות זענען גוטע גוטע קשיות. זייער גוטע קשיות. איין מינוט לאמיר ענדיגן די מעשה. וינח את נבלתו בקברו ויספוד עליו הוי אחי. און ער האט געוויינט פאר אים אחי, יא, דאך איז טאקע זיין ברודער, זענען דאך ביידע נביאים. הוי אחי. ויהי אחר קברו אותו ויאמר לבניו לאמור, האט ער געזאגט פאר זיינע קינדער אזוי, במותי ווען איך גיי שטארבן, וקברתם אותי בקבר אשר איש אלהים קבור בו, באערדיגט מיך לעבן די איש אלהים אצל עצמותי והניחו את עצמותי. פארוואס? ווייל איך זאג ענק אזוי, כי היה יהיה הדבר אשר קרה בדבר השם על המזבח אשר בביתו, ועל העבדים אשר בשומרון, ווייל ס'גייט זיין, דאס וואס ער האט געזאגט גייט געשען, גייט געשען, און ממילא איך וויל ליגן לעבן אים. so, פשוט unpack די story over here, לאמיר follow ען די מעשה דא וואס איז געשען. וואס איז געשען איז אז ס'איז געקומען איש אלהים פון יהודה, און ער האט געזאגט א נבואה, מזבח מזבח, הנה בן נולד לבית דוד יאשיהו שמו, און ער גייט פארברענען די כהני הבמות אויף די מזבח. און ער האט געזאגט, און א מופת פאר דעם וועט זיין, אז יעצט וועט די מזבח זיך צוברעכן. און ס'איז געשען מופת number one, די מזבח האט זיך צובראכן. מופת number two, ירבעם'ס האנט איז געווארן frozen. מופת number three, ירבעם'ס האנט איז געווארן אויך frozen. נאכדעם קומט ער צו דעם מענטש אינדערהיים, נאכדעם, ירבעם invite אים, ער וויל נישט גיין. ער גייט אהיים, דער נביא גייט און דער נביא רופט אים, איז דא איז funny, וואס וויל דער נביא? וואס וויל ער? וואס איז זיין motive? וואס ווילסטו? ס'איז מורא'דיג אומקלאר. מצד שני, וואס איז די טענה, נישט וואס איז די טענה, ס'איז דא א שטארקע טענה אויף די אנדערע נביא, ממה נפשך, אויב יענער איז א נביא, איז אינטערסאנט, מ'דארף דא אפלערנען, אז ווען דו האסט איין זאך בנבואה און איינער זאגט דיך עפעס פארקערט בנבואה, און יענער איז אויך א נביא, איז דאך דא א מצוה פון אליו תשמעון, דאס גייט נישט ארויף אויף א נביא, ס'איז א גוטע שאלה, יא? בעצם א נביא זאגט דיך עפעס דארפסטו אים אויסהערן. און וואס איז אויב א אנדערע נביא, איין נביא זאגט פאר א צווייטע נביא? איך ווייס נישט. so לאמיר זאגן דער נביא האט געהאלטן אז ער דארף יא, און למעשה איז דא א טענה אויף אים. איך ווייס, אין פשטות איז דא איינער וואס איז מוחזק בנביאות, אזוי ווי אויב דער נביא איז טאקע געווען א נביא אמת און ער איז געווען מוחזק בנביאות. יא, מ'דארף אפשר דארף א נביא וויסן אז ס'נישט דא אזאך מ'ציט צוריק פאר נביא, די אייבערשטער זאגט לא תאכל, וואס הייסט וואס הייסט יעצט איינער קומט צו צו און זאגסט יא עסן? וועגן ער האט דיך מאכן א שטיקל תורה אז פארן גיין דו זוכסט א קשיא איך וועל דיך פארענטפערן ווי פארוואס ער האט יא געמעגט. לא תאכל איז לא תאכל. לא תאכל מיינט פארן גיין נאכן גיין מאך דיך א שטיקל תורה וואס פעלט. די שאלה איז אויך וויאזוי געשעט דאס אז א נביא אמת הייבט אן זאגן שקר, פארוואס זאל ער זאגן שקר? יעצט אויב דער זאגן אז ער איז בעצם געווען א חלק פון ירבעם'ס חברה און ער האט דא געוואלט מכשיל זיין די נביא, וואס האט ער דערפון? וואס האט ער דערפון אז די נביא גייט שטארבן? מה יש לו מזה? ער גלייבט דאך די נביא! זעסט דאך ער גלייבט עס, ווייל ער זאגט פאר זיינע קינדער ווען ער גייט שטארבן היה יהיה דבר השם אשר יאמר הנביא. זעט ער נאכאמאל אין די גאנצע מעשה נביא שקר? איינמאל. און מען דארף בעצם פשוט צו פארשטיין די מעשה, יעדער זאל אויפמישן מלכים ב' פרק כ"ג, פסוק ט"ו. נאר די ווארט איז, מלכים ב' כ"ג ט"ו. יעצט דאס איז דער בן וואס איז נולד לבית דוד, דאס איז יאשיהו. יאשיהו איז דא אויף א crusade. for lack of a better word, און ער גייט דא, איז עס שטייט אזוי, וגם את המזבח אשר בבית על הבמה אשר עשה ירבעם בן נבט, אשר החטיא את ישראל, גם את המזבח ההוא ואת הבמה נתץ, ער האט חרוב געמאכט די מזבח, וישרף את הבמה עד דק לעפר, ושרף האשרה, ער האט פארברענט די אשרה, ער האט פארברענט די גאנצע זאך. ויפן יאשיהו וירא את הקברים אשר שם בהר, ער האט געזען א bunch פון קברים. יעצט יאשיהו ווייסט נישט פון די נבואה פשטות. אזוי ווי רחבעם ווייסט נישט פון די נבואה, דאס איז א זאך throughout גאנץ נביא. אז ער operate כאילו פון זיין אייגענע objective, אבער די אייבערשטער פירט אים דא, יא, ער קוקט, ער זעט פלוצלינג קברים, זאגט ער, וירא את הקברים אשר שם בהר וישלח ויקח את העצמות מן הקברים וישרף את המזבח ויטמאהו כדבר השם אשר קרא איש אלהים אשר קרא את הדברים האלה, דעמאלטס איז מקוים געווארן דער איש אלהים האט געזאגט הונדערטער הונדערטער יאר פריער, אפאר הונדערט יאר פריער, מסתם 200 יאר פריער, אויב נישט מער, וואס ער האט געזאגט, ויאמר. פלוצלינג, ערגעץ אינמיטן די קברים, זאגט ער אזוי, מה ציון הלז אשר איני רואה? וואס איז דער ציון דא? ס'איז דאך דא עפעס א ציון דא, עפעס א special ציון, א special קבר, וואס איז דער קבר? ויאמרו אליו אנשי העיר, הקבר איש אשר לאמו אשר בא מיהודה ויקרא את דברים האלה אשר עשית לו למלך בית. דער מענטש that called all these shots, דער מענטש וואס האט געזאגט אז דאס גייט געשען, דאס איז זיין קבר. ויאמר הניחו לו איש אל ינע עצמותיו, מען זאל נישט touch ן. וימלטו עצמותיו את עצמות הנביא אשר בא משומרון. און די עצמות פון די איש אל האם האט געראטעוועט איין אנדערע מענטש. וועם? די נביא אשר בא משומרון. ס'איז אזוי מ'לייגט צוזאמען. רשי זאגט א אינטערעסאנטע זאך אז פון דארטן האט געוואקסן דארן און פון דא געוואקסן הדסים. ס'איז געווען צוויי כרמים איינס נעבן די אנדערע. יא אזוי שטייט. אבער אבער כאפסט איך האב א מורא'דיגע funny מעשה. וואס האט ער געזען אויף די ציון? ניין, געזען אז ס'איז א special ציון. ס'איז געווען א special ציון, מ'האט געמאכט א special ציון. אבער אבער וואס איינער וואס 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 שטייט דא בכלל? וואס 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 וויל די נביא דא? איך מיין ס'איז דא דא געוויסע problems, ווי געשעט אין אין מופתים געשעט נאך מער, יא ס'איז דא א ריזיגע מופת, ער גייט און פלוצלינג ווערט ער געהארגעט, ער ווערט געהארגעט די חמור נישט. די אנדערע נביא איז אויך נישט געהארגעט געווארן. וואס? די אנדערע נביא איז אויך נישט געהארגעט געווארן. די אנדערע נביא איז נישט געגאנגען מיט אים. ער איז געגאנגען ער איז געגאנגען צו די לייב דארט נעמען די די די. אה יא. איז עפעס א מורא'דיגע אינטערסאנטע זאך, די איינציגסטע כיוון וואס איך האב, וואס א כיוון וואס מ'דארף מפתח זיין, איז אז ס'קען זיין אז די גאנצע פרשה דא איז א געוויסע רמז צו ירבעם, אז ס'איז דא איינער וואס הייבט אן אויף די ריכטיגע כיוון, על פי נביאה, און ער פארפארט און ער פארלירט אלעס. כ'מיין כאילו ירבעם וואלט דאס געדארפט זען אלס א parallel אויף זיך אליינס, אז אפילו ער האט באקומען זיין career על פי נביאה און דאס, אבער ער איז פארפארן, איז דא אויך איז דא איינער וואס האט געהאט, דאס איז מיין איינציגסטע מהלך אפשר וואס איך האב דא, מען דארף עס מער מפתח זיין, ס'איז נישט ס'איז נישט גענוג אויסבאארבעט, אבער. אבער מען גייט מארגן hopefully מער מפתח זיין, יעצט האבן מיר עס געזען אינעווענדיג, האפענטליך וועלן מיר צוריק קומען צו דעם.